وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani fid din rahimakumullah, para jemaah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam ini dapatlah kita berkumpul di masjid ini untuk meneruskan kuliah tafsir kita, yang mana pada malam ini kita akan menyambung kembali ayat-ayat di dalam surah Al-Baqarah yang disyarahkan oleh Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah di dalam kitab tafsirnya Taisirul Karimir Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan. Ikhwani fid din rahimakumullah, sambungan ayat yang kita pelajari pada minggu yang lalu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Kita perhatikan apa yang disyarahkan oleh Syekh Abdul Rahman As-Sa'di rahimahullah. Wa aqimus shalah ay zahiran wa batinan. Perintah untuk mendirikan salat. Wa aqimus shalah, dan dirikanlah salat. Salat di sini dilakukan secara zahir, yaitu dengan memenuhi syarat-syaratnya. Sebelum seseorang itu mendirikan salat, maka dia diwajibkan untuk memerhatikan syarat-syarat, seperti dia mestilah suci daripada najis, menutup aurat, menghadap kiblat, dan syarat-syarat yang lain. Kemudian apabila dia mendirikan solat, maka juga dia perhatikan, hendaklah dia perhatikan rukun-rukun solat itu. Rukun-rukun solat, juga perkara-perkara yang wajib, perkara-perkara yang sunat, dan juga perkara-perkara yang makruh, serta perkara-perkara yang membatalkan solat. Itu secara zahir. Dan juga secara batin, seseorang itu hendaklah menumpukan, memfokuskan hatinya hanya kepada Allah, tidak lalai, tidak memikirkan hal-hal yang lain ketika dia mengerjakan solat, atau disebut sebagai khusyuk. Seorang itu mestilah menghadirkan hatinya, fikirannya sepenuhnya kepada solat yang sedang dikerjakannya. Jadi perkara-perkara itu adalah melibatkan perkara-perkara dalaman, terutama hati. Maka seseorang itu perlu dia khusyuk ketika mengerjakan solat. Dan insyaallah kita akan
pelajari makna khusyuk itu sendiri, ayat yang berikutnya. Wa atuz zakah, dan hendaklah kamu mengeluarkan zakat. Zakat ini ada dua, zakat ataupun sedekah itu ada dua. Ada yang wajib, ia dinamakan sebagai zakat. Allah menyatakan innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil faridatan minallah wallahu alimun hakim. Ini di dalam surah At-Taubah. Sesungguhnya sedekah ini sedekah yang wajib, yaitu yang dinamakan sebagai zakat. Hendaklah diberikan kepada orang-orang yang fakir, orang-orang yang miskin, orang-orang yang menguruskan zakat, orang-orang yang dilembutkan hatinya, seperti orang-orang yang baru masuk Islam, hamba sahaya, dan orang-orang yang bermasalah dalam hutangnya, yang sukar dia melunaskan hutangnya, dan juga seterusnya orang-orang yang berjihad pada jalan Allah, dan orang-orang yang terputus bekalan ketika dia bermusafir. Jadi itu adalah zakat yang diwajibkan, dan di sana ada syarat-syarat bagaimana seseorang itu apabila memenuhi syarat-syarat itu, maka dia wajib mengeluarkan zakat. Kemudian ada sedekah itu yang bukanlah wajib, yang kita sebut sebagai sedekah. Dan ini merupakan juga perkara yang sangat digalakkan, kerana Allah Subhanahu wa taala telah menyediakan ganjaran yang sangat besar. Sangat besar. Kerana sebenarnya di antara hikmah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk mengeluarkan zakat, terutama zakat yang wajib, dan juga termasuk sedekah-sedekah, ialah untuk membersihkan jiwa-jiwa manusia ini. Jiwa-jiwa manusia ini perlu dibersihkan. Jiwa kita ini perlu dibersihkan, di antaranya dengan ibadat zakat. Bagaimana? Apabila seseorang itu mengeluarkan zakatnya, maka berarti dia telah membersihkan, mensucikan hatinya dari sifat-sifat yang tercela, seperti bakhil, kedekut, dan dia akan digantikan dengan sifat-sifat yang mulia. Kita tahu bahawa sifat yang tercela seperti bakhil akan membawa seseorang itu kepada kebinasaan. Sesuatu perkara yang sangat berbahaya dan membawa seseorang itu kepada kebinasaan dirinya. Makanya Islam memerintahkan agar umatnya mengeluarkan zakat untuk kebaikan manusia itu sendiri. Makanya di dalam di antara hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ittaqun nar walau bisyaqqi tamrah. Takutlah kamu akan azab neraka walaupun dengan sebiji kurma ataupun separuh kurma diberikan kepada orang yang misalnya yang memerlukan, walaupun sedikit, tetapi boleh menyelamatkan seseorang itu dari malapetaka yang amat besar, yaitu dari azab api neraka, wal iyyazubillah. Jadi ketahuilah bahawa semua ibadat, solat, zakat, puasa, haji, sedekah, dan ajaran-ajaran Islam itu yang lainnya
Semua memberi kebaikan kepada orang yang melakukannya. Dia yang sendiri yang mendapat kebaikan dan manfaat. Allah Subhanahu wa taala Maha Kaya. Walaupun semua makhluk tidak mahu sujud, tidak mahu beribadah kepada Allah, tidak mengurangi sedikit pun kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibadat-ibadat seperti salat dan zakat ini tentunya mempunyai kebaikan-kebaikan yang kebaikan itu kembali kepada orang yang melakukannya. Maknanya dia tidak rugi sama sekali. Kalau dia misalnya sedekah, misalnya dia ada 10 ringgit, dia sedekah 1 ringgit atau 2 ringgit, sebenarnya tidak merugikan dia, bahkan menambahkan hartanya. Dari segi keberkatan harta yang dia miliki itu, maknanya dia mendapat keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala. Di samping Allah Subhanahu wa taala memberi kemudahan dia untuk mendapatkan rezeki, karena dia membantu orang yang memerlukan, maka Allah Subhanahu wa taala membantu orang yang membantu orang lain. Ikhwani fid din rahimakumullah, warka'u ma'ar raqiin, dan hendaklah kamu rukuk bersama orang-orang yang rukuk. Maknanya sallu ma'al musallin. Ini adalah perintah, berarti salatlah kamu bersama orang-orang yang mengerjakan salat. Ini salat berjemaah. Warka'u ma'ar raqiin, jadi ini merupakan syariat yang sangat besar, yaitu mengerjakan salat secara berjemaah. Dan alhamdulillah kita telah mengerjakan salat maghrib secara berjemaah. Dan begitulah kita mengerjakan salat berjemaah, sama ada di masjid ataupun di surau. Sama ada di masjid ataupun di surau. Ini adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika baginda hampir wafat, baginda mengalami sakit yang tenat. Namun Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta Abu Bakar untuk membawanya ke masjid untuk salat di masjid, dan dia memerintahkan Abu Bakar menjadi imam. Kemudian wasiatnya terakhir, as-salah, as-salah, as-salah. Dan ini merupakan rukun Islam yang kedua yang tidak dipertikaikan oleh para ulama, bahwasanya rukun kedua setelah rukun yang pertama mengucap 2 kalimat syahadah, rukun yang kedua tanpa ada perselisihan di kalangan ulama ialah mendirikan salat. Dan Islam ini dibina di atas 5 binaan, di antaranya mendirikan salat. Oleh kerana itu, hendaklah kita mengerjakan salat ini secara berjemaah. Itu yang sunnah, yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Ada di dalam riwayat seorang buta, dia tinggal di satu tempat, dia buta. Kemudian dia mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia menyatakan, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku ni buta, tidak dapat melihat, dan di jalan menuju ke masjid itu ada halangan-halangan menyukarkan dia untuk pergi ke masjid. Maka Nabi pun menyatakan, tak apalah, engkau boleh solat di rumah. Kemudian setelah itu
Nabi SAW memanggil lagi orang buta itu. Dia menyatakan, Asami' tumun nida, atau kama qala Nabi SAW, adakah engkau mendengar azan? Maka orang buta itu pun menjawab, ya Rasulullah, ya, saya mendengar azan. Maka Nabi SAW menyatakan, fa'ajib. Maknanya di sini, hendaklah engkau pergi ke masjid. Itu orang buta. Bagaimana orang yang tidak buta? Orang yang sehat, orang yang berkemampuan, tidak ada keuzuran syar'i, maka dia hendaklah pergi ke masjid. Sehingga sebahagian para ulama menyatakan wajib dia pergi ke masjid, solat berjemaah. Dan ada lagi satu riwayat menyatakan bahawa Nabi SAW memerintahkan sebahagian para sahabat untuk membakar rumah mereka yang mengabaikan perintah solat. Jadi ini merupakan suatu perkara yang besar. Solat adalah amalan yang pertama dihisab di hari akhirat. Sekiranya seseorang itu mendirikan solat, mengerjakan solat, maka amalan-amalan yang lainnya akan selamat. Tetapi kalau dia mengabaikan solat di dunia ini, maka bagaimana amalan-amalannya yang lain? Tentulah akan dipersulitkan. Oleh kerana itu, perintah solat ini merupakan perintah yang sangat agung, yang Allah perintahkan secara langsung kepada Nabi SAW tanpa perantara Jibril alaihissalam ketika berlakunya peristiwa Isra Mi'raj. Maka kita perlulah menjaga solat kita, dan pergi ataupun bersama dengan jemaah di masjid ataupun di surau. Fa innakum idza fa'altum zalika ma'al imani bi rusulillahi wa ayatillah. Sesungguhnya apabila kamu melakukan hal yang demikian dalam keadaan kamu beriman kepada Rasul-Rasul Allah dan ayat-ayat Allah, yakni mendirikan salat dan mengeluarkan zakat, faqad jama'tum bainal a'mali adh-dhahirati wal batinati wa bainal ikhlasi lil ma'budi wal ihsani ila 'abidi wa bainal ibadati al qalbiyati wal badaniyati wal maliyati. Maka sesungguhnya kamu telah menghimpunkan di antara amalan-amalan yang zahir dengan yang batin. Amalan-amalan ini yang zahir ini yang kita dapat lihat, seperti mana kita mengerjakan salat, kita mengangkat Allahu Akbar. Itu amalan yang zahir yang dapat kita lihat dengan mata kasar kita. Dengan amalan-amalan yang batin, amalan-amalan yang batin ini ialah amalan-amalan dalaman yang melibatkan hati. Wa bainal ikhlasi lil ma'budi wal ihsani ila ibadi, dan menghimpunkan di antara keikhlasan kepada yang disembah dengan berbuat baik kepada hambanya. Jadi salat adalah untuk diri kita. Zakat yang diwajibkan itu adalah untuk orang lain. Maknanya kita berbuat ihsan, berbuat baik kepada hamba Allah. Maka inilah maknanya yang dituntut oleh Islam, bukan sahaja untuk kita, tetapi juga kita mestilah menyampaikan kebaikan itu kepada orang lain, sama ada berbentuk ucapan ataupun akhlak kita,
ataupun sumbangan kita. Kerana di dunia ini kita hidup bukan seorang diri. Kita hidup bermasyarakat. Kita ada jiran, kita ada keluarga, kita ada orang kampung, kita ada pemimpin. Makanya Islam sangat menuntut umat ini agar senantiasa berbuat baik terhadap sesama umat manusia. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Dan hendaklah kamu bertolong-tolongan di atas perkara yang baik dan ketakwaan, dan janganlah kamu bertolong-tolongan di atas permusuhan dan kemungkaran. Makanya kita tidak boleh, istilahnya ialah mementingkan diri sendiri, ataupun istilahnya yang lebih yang kita selalu katakan nafsi-nafsi. Nafsi-nafsi. Maka tidak sepatutnya seorang muslim ada sikap seperti itu. Tetapi di hari akhirat kelak, semua orang sibuk terhadap diri mereka sendiri. Istilahnya nafsi-nafsi. Itu di hari akhirat. Sebab manusia semuanya tidak tahu akan kesudahan mereka, sama ada mereka ahlil jannah ataupun ahlin nar. Sibuk tanpa mempedulikan walaupun anaknya sendiri, walaupun ibu bapaknya, walaupun istrinya, suaminya, walaupun anaknya. Kerana suasana hari akhirat ketika itu amat dahsyat, amat mengerikan, sehingga semua orang sibuk dengan diri masing-masing, ataupun istilahnya nafsi-nafsi. Sebab tidak ada lagi peluang untuk mereka beramal ketika di hari akhirat kelak, hanya untuk menerima pembalasan. Maka di dunia inilah ibarat orang yang bercucuk tanam. Hendaklah kita bercucuk tanam untuk memperolehi hasil tanaman. Begitu juga kita, sebelum kita menghadap Allah di hari akhirat kelak, maka kita mesti menanam di dunia ini. Maknanya dengan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila baik tanaman kita, maknanya baik amalan-amalan kita, maka kita akan mendapatkan hasil yang baik di hari akhirat kelak. Tetapi kalaulah kita tidak mau menanam, ataupun tanaman kita itu kita tidak jaga ataupun rosak, maka kita akan memperoleh hasil yang tidak baik, ataupun kita tidak mendapatkan hasil. Begitulah di hari akhirat kelak, hanya hari untuk menerima balasan sahaja. Jadi gabungan mendirikan solat itu adalah untuk diri seseorang, tetapi tidak terhenti untuk itu sahaja. Dia mesti melakukan kebaikan kepada orang lain. Makanya Islam diantaranya memerintahkan untuk mengeluarkan zakat bagi mereka yang telah memenuhi syarat-syaratnya. Wa bainal ibadatil qalbiyyati wal badaniyati wal maliyati, dan menggabungkan ibadat-ibadat al-qalbiyah, ibadat-ibadat yang dalaman ini, hati, dan juga ibadat-ibadat yang dilakukan oleh anggota badan, dan ibadat-ibadat yang berbentuk harta yang kita zakatkan itu ibadah yang berbentuk harta. Jadi ibadah itu ada yang al-qalbiyah, dalaman, yang perlu kita jaga. Kita punya ikhlas, tawakal kita kepada Allah, takut kita kepada Allah, pengharapan kita kepada Allah. Maka itu semuanya melibatkan hati.
Maka hendaklah kita senantiasa memerhatikan akan hati-hati kita, dengan senantiasa menjaga hati kita ini, dalam arti kata mengikhlaskan ibadah hanya kepada Allah, tidak mensyirikkannya kepada selain Allah. Samping itu kita membersihkan hati-hati kita ini dengan apa? Dengan sifat-sifat yang mahmudah, yang terpuji, dan menjauhkan hati kita ini daripada sifat-sifat yang tercela seperti hasad, dengki, sombong, angkuh, bangga, menghina orang lain dan sebagainya. Begitu juga ibadat yang dinamakan al-badaniyah, yaitu yang dilakukan oleh anggota badan seperti solat, kita berdiri, kemudian kita ruku, kita sujud, yang menggunakan anggota badan. Dan juga ibadat yang disebut sebagai al-maliyah yang berbentuk harta, yaitu kita mengeluarkan zakat misalnya, ataupun kita mengeluarkan sedekah. Jadi solat dan zakat itu menghimpunkan perkara-perkara tersebut. Ibadat yang bersifat dalaman hati yang dilakukan oleh anggota badan al-badaniyah, dan juga harta yang kita keluarkan ataupun harta zakat yang kita keluarkan, itu dinamakan ibadat yang berbentuk al-maliyah. Wa qauluhu warka'u ma'ar raki'in, dan adalah kamu rukuk bersama orang-orang yang rukuk. Ai sallu ma'al musallin, salatlah kamu bersama orang-orang yang salat. Maknanya sekali lagi ayat ini menuntut agar kita salat, kalau boleh salat bersama jemaah, kerana ini merupakan sunnah Nabi SAW yang tidak pernah Nabi tinggalkan. Dan Nabi adalah contoh terbaik yang kita perlu ikuti. Nabi SAW sangat menjaga solat ini, waktunya, dan bagaimana mengerjakan solat itu. Makanya Nabi SAW pernah bersabda, seperti mana yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari, sallu kama ra'aitumuni usolli, solatlah kamu seperti mana kamu melihat aku solat. Bagaimana Rasulullah SAW mengangkat takbir, bagaimana Nabi SAW berdiri, ruku, sujud, dan seterusnya. Maka kita perlu ketahui, sallu kama ra'aitumuni usolli, salatlah kamu seperti mana kamu melihat aku salat, kata Nabi SAW. Seperti mana Nabi SAW salat, bukan seperti mana orang lain salat. Tidak boleh kita mengerjakan ibadat tanpa kita mengetahui ibadat itu maknanya seperti yang diajarkan oleh Nabi SAW. Ada di kalangan mereka yang dia hanya mengikut orang lain mengerjakan ibadat, sama ada solat, puasa dan sebagainya, namun dia tidak mengetahui sebenarnya tentang ibadat itu. Oleh kerana itu kita dituntut untuk mempelajari dan mengetahui ibadat yang kita kerjakan itu. Kita mestilah mengetahui apa yang perlu kita lakukan. Seseorang misalnya ingin berwudu, mandi wajib, solat, mestilah dia mengetahui perkara-perkara yang berhubung kait dengan perkara-perkara tersebut. Fafihi al-amru bil jama'ati lis-salati wa wujubiha. Dalam ayat itu menunjukkan perintah untuk berjemaah, perintah salat secara berjemaah. Seperti mana yang kita nyatakan tadi, di kalangan para ulama mengatakan bahwasanya salat berjemaah itu adalah wajib. Dan mereka mengemukakan dalil-dalil yang begitu kuat sekali, seperti mana yang kita nyatakan beberapa hadis tadi. Wa fihi anna ar-ruku'a ruknun min arkanis shalah, li'annahu
ubdira 'anis salati birruku' wa ta'bir 'anil ibadati yajziha yadullu ala fardiyatihi fiha. Dan dalam ayat itu, kalau kita lihat ayat warka'u ma'ar raki'in, dan hendaklah kamu ruku bersama orang-orang yang ruku. Dan ruku ini merupakan salah satu rukun solat. Dan di dalam ayat ini diibaratkan solat itu dengan ruku. Warka'u ma'ar raki'in, kata, dan hendaklah kamu ruku, maknanya solat. Dan di antara rukun solat itu ialah ruku. Orang yang tidak ruku, tidak sah solatnya. Kemudian ayat yang seterusnya, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Terjemahannya, kalau kita terjemahkan, adakah kamu menyeru manusia dengan kebaikan sedangkan kamu lupa akan diri kamu sendiri, sedangkan kamu membaca kitab? Apakah kamu tidak memikirkan? Maksudnya di sini ay bil imani wal khair. Maknanya Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada mereka yang menyeru manusia ini kepada kebaikan, yaitu bil imani wal khair. Mereka menyeru manusia ini untuk beriman, untuk melakukan kebaikan. Tetapi masalahnya wa tansawna anfusakum, namun kamu sendiri meninggalkan, lupa. Kamu sendiri lupa, maknanya tatsrukunaha an amriha bizalik. Sedangkan kamu meninggalkannya. Sedangkan kamu meninggalkannya. Kamu menyuruh orang berbuat baik, tetapi dia sendiri tidak berbuat baik. Menyuruh orang supaya bercakap benar, tapi dia sendiri tidak bercakap benar misalnya. Dan walhal, dan keadaan dan sedangkan wa antum tatlunal kitab afala taqilun, sedangkan kamu bukan orang yang tidak mengetahui, orang yang membaca kitab, orang yang berilmu. Maka tidakkah kamu memikirkannya? Kemudian Syekh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah menjelaskan di sini, wa asmal aqli aqlan li'annahu yaqilu bihi ma yanfa'u minal khair wa yanaqilu bihi amma yadurruhu. Akal yang cergas ataupun akal yang bijak, yaitu akal yang dapat memikirkan apa-apa yang dapat memberi manfaat kepadanya berupa kebaikan, dan dapat memikirkan perkara-perkara yang memudaratkannya. Wazalika annal aqla yahussu sahibahu ay yakuna awwala fa'ilin lima ya'muru bihi wa awwala tarikin lima yanha anhu. Yang demikian akal, yakni akal yang sehat ataupun akal yang bijak, ialah dia menyuruh ataupun mendorong tuannya untuk pertama-tama melakukan apa yang dia suruh, dan menyuruh tuannya. Akal ini akan akal yang bijak, akal yang tinggi nilainya itu ialah juga dia menyuruh tuannya pertama-tama sekali meninggalkan apa yang dia telah larang. Faman amara ghairahu bil khairi wa lam yaf'alhu aw nahahu anis syarri falam yasruku dalla ala adami aqlihi wa jahlihi, khususan idza kana aliman bidzalik qad qamat alaihi hujjatu. Maka sesiapa yang menyuruh orang lain untuk melakukan kebaikan sedangkan dia tidak melakukan kebaikan itu,
ataupun dia melarang orang lain dari melakukan kejahatan, sedangkan dia tidak meninggalkan kejahatan itu, ini menunjukkan bahawa ala adami aqlihi wa jahlihi, ini menunjukkan akalnya sudah hilang. Walaupun ada, tapi ibaratnya sudah tidak lagi berfungsi. Dan ini menunjukkan kejahilannya, khususnya apabila ia seorang yang alim, orang yang mengetahui, maka sudah tentulah hujah itu akan mengenakannya. Ada dalam satu riwayat Nabi bersabda, Al-Qur'anu hujjatun laka au alaika. Quran itu boleh menjadi dua perkara. Yang pertama, Quran itu boleh menjadi hujjah untuk memananya, dia membantumu nanti di hari akhirat. Sehingga dalam riwayat yang lain, Al-Quran ini boleh memberi syafaat. Allah izinkan dia untuk memberi syafaat, maknanya untuk membela dan memberi pertolongan, kemuliaan kepada orang yang siapa? Orang yang belajar Al-Quran, orang yang mempelajari Al-Quran, orang yang mengajarkan Al-Quran, orang yang memahami Al-Quran, orang yang mengamalkan ajaran-ajaran yang ada di dalam Al-Quran. Tetapi Al-Quran itu juga boleh menjadi musuhnya di hari akhirat. Au alaika, yaitu mereka yang berpaling dari Al-Quran. Mereka tidak mau membaca. Kalau membaca pun, kalau ada orang mati baru dibaca. Orang mati sudah meninggalkan dunia ini. Al-Quran itu sebenarnya adalah untuk orang yang hidup, sebab mereka diberi akal untuk memahami, bukan setakat membaca, tetapi memahami dan mengamalkan ajaran-ajaran yang ada dalam Al-Quran. Tetapi sekiranya mereka tidak melakukan perkara-perkara itu, bahkan mereka berpaling dari Al-Quran, apalagi ada orang yang sampai tahap merendah-rendahkan Al-Quran, ada yang menghina Al-Quran, ada yang meremeh-remehkan Al-Quran, maka inilah orang yang Al-Quran itu adalah musuh baginya di hari akhirat kelak. Jadi maknanya, orang, khususnya orang yang berilmu tetapi tidak bermanfaat, sebab ilmu itu ada dua, dinyatakan oleh para ulama. Yang satu namanya ilmu alal lisan, ilmu sekadar di atas lisan. Ini ramai orang yang memiliki ilmu ini. Tetapi ada satu ilmu fil qalb. Ilmu itu bukan setakat di lisan, tetapi dia meresap di dalam hatinya, memberi kesan. Ilmu yang pertama tadi alal lisan, ramai orang yang tahu, ramai orang yang mengetahui tentang misalnya hukum hakam, tapi dia langgar. Misalnya. Tetapi ada ilmu yang bermanfaat, yaitu ilmu yang sampai ke dalam hatinya, yaitu ilmu itu dapat memberi cahaya dan petunjuk kepadanya. Makanya ada di dalam Al-Quran Allah menyatakan, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya yang benar-benar takut kepada Allah ialah para ulama. Ulama yang bagaimana? Yang mereka itu takut kepada Allah. Yang mana mereka itu takut kepada Allah, maknanya mereka itu betul-betul mengamalkan ilmu itu. Betul-betul mereka itu menjaga ilmu, dan lahirlah, maka akan lahirlah khasyah, yaitu takut kepada Allah. Itulah
tujuan kita mempelajari ilmu adalah untuk kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita mempelajari ajaran-ajaran Islam ini, termasuklah hukum-hukumnya, maka diharapkan hati-hati kita ni takut kepada Allah. Qawani fiddin rahimakumullah. Wa hadhihi al-ayatu wa in kanat nazalat fi sababi Bani Israil fahiya 'ammatun likulli ahadin. Ayat ini walaupun diturunkan untuk Bani Israel, tetapi sebenarnya ia bukan hanya kepada Bani Israel saja, tetapi ayat ini adalah diturunkan umum kepada semua orang. Seperti mana liqaulihi ta'ala dalam ayat yang lain dalam surah As-Saff ayat 2 hingga 3, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'indallah an taqulu ma la taf'alun. Wahai orang-orang yang beriman, lima taqulu ma la taf'alun, mengapa kamu katakan namun kamu tidak melakukan? Amat besar kebencian Allah, kemurkaan di sisi Allah, kamu mengatakan tetapi kamu tidak melakukan. Jadi ini adalah peringatan bagi kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala untuk kita mengamalkan apa yang kita ketahui, terutama ilmu yang Allah Subhanahu wa taala telah tunjukkan kepada kita. Misalnya kita sudah mengetahui hukum solat itu wajib, solat 5 waktu sehari semalam itu wajib, maka kita wajib amalkan, wajib kita lakukan. Apalagi kita ingin menyampaikan kepada orang lain, kita adalah orang yang melakukannya. Seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dia memerintahkan suatu perintah, maka dia adalah orang yang pertama melakukan perintah itu. Apabila dia melarang orang lain untuk melakukan sesuatu larangan, maka dia adalah orang yang pertama meninggalkan dan menjauhi larangan itu. Jadi begitulah kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kita mengamalkan apa-apa yang kita ketahui, terutama tentang Islam, tentang hukum-hukum ataupun tentang ajaran-ajaran Islam. Kemudian Syekh rahimahullah menyatakan di sini, walaysa fil ayah annal insana idza lam yakum bima amara bihi annahu yatsrukul amra bil ma'ruf wa nahya 'anil munkar. Kemudian saya menyatakan sini bukanlah ayat ini menyatakan bahwasanya apabila seseorang itu tidak melaksanakan apa yang diperintahkannya, maknanya tidaklah bermaksud sini apabila seseorang itu maknanya tidak misalnya melakukan, menyuruh kebaikan ataupun mencegah kemungkaran, bukanlah bermakna kalau dia tidak melakukannya, bukanlah bermakna dia tidak boleh menyeru yang ma'ruf, mencegah yang mungkar. Itu masalah dia tidak melakukan. Tetapi bukanlah bermakna kalaulah dia tidak melakukan amalan itu, bukanlah dia maknanya tidak boleh amal ma'ruf dan nahi mungkar. Li'annaha dallat 'ala taubi binisbati ilal wajibain. Karena ayat ini menunjukkan kehinaan orang yang meninggalkan 2 kewajiban. Wa illa faminal ma'lum ala anna 'alal insan wajibain.
Dan perkara yang dimaklumi bahawasanya manusia itu ada dua kewajiban. Amara ghairahu wa nahyahu wa amara nafsahu wa nahyahu. Yang pertama dia memerintahkan orang lain dan melarang orang lain. Dan yang kedua dia memerintahkan dirinya dan melarang dirinya. Maknanya ada dua kewajiban. Fatarku ahaduhuma la yakunu rukhsatan fi tarkil akhar. Maka meninggalkan salah satu dari keduanya tidaklah menjadi alasan keringanannya untuk meninggalkan yang lain. Misalnya kalau dia melakukan dua perkara itu, maka itulah yang dituntut. Dia melakukan kebaikan untuk dirinya, kemudian dia memerintahkan orang lain untuk melakukan kebaikan, itu adalah yang sempurna. Tetapi sekiranya dia tidak melakukan salah satu, bukan bermakna dia meninggalkan perkara yang satu lagi. Fa innal kamal ayyakumal insan bil wajibain. Kesempurnaan ialah apabila seseorang itu melaksanakan kedua-dua kewajiban itu. Wan naqsul kamil ayatsrakuhuma. Dan kekurangan yang sempurna apabila dia meninggalkan kedua-duanya. Apabila dia meninggalkan kedua-duanya, dia tidak melakukan kebaikan untuk dirinya dan dia tidak juga menyuruh orang lain untuk melakukan kebaikan, maka itu adalah kekurangan yang sempurna. Wa amma qiyamuhu bihadi madunal akhar falaysa fi rutbatil awwal wa huwa dunal akhir. Adapun dia melakukan satu perkara dan meninggalkan satu perkara, maka dia tidaklah menjadi melakukan yang sempurna dan dia tidaklah juga melakukan kekurangan yang sempurna, sebab dia melakukan satu saja. Sama ada dia melakukan untuk dirinya ataupun untuk orang lain. Wa aidan fa innan nufus majbulah. Sesungguhnya hati-hati ini biasanya dia tidak menerima, dia tidak mau tunduk bagi mereka yang menyeru melakukan kebaikan, tetapi orang itu sendiri tidak melakukan kebaikan. Jadi orang melihat, orang tidak akan menerima kepada orang yang menyuruh kebaikan, tetapi orang itu tidak melakukan kebaikan. Jadi inilah yang dapat kita sampaikan untuk kuliah tafsir kita. InsyaAllah kita sambung pada minggu hadapan dengan izin Allah. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in.